mataken ring guru rekanipun, "Inggih Bapa, yan amunika kawentenane indayang, cingakin titiang Bapa." Wenten dados pitaken titiang ring Bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawentenan Bapane.